Karbi Film Society in respect of alang li Karbi Film Society pensi alang li ta board chairman long dun lo ake hai nona bangke nilitum alohi bang laan pasi angsongan ex mate founder member atu thanan ke mo ala open session mo nilitum atu po ekto Karbi Film aprangsi Karbi Anglong Media Korting Jirjun atkado we tumhanta nitum Karbi Film Society Central Committee hin penali tumhan suri kardompa jirlo lapen kurang thupa jirlo nilitum patumi dik pen nitum da taralang solong fifth general conference mande khong deng chong mai pi di padupon lo sorni reception committee padolo lapen nitum subject committee belek a program padolo patumi ana bangke nilitum ada conference long finance seminar alam pini constitution alam belek this song apu thang tum chingwai chingsai lo hala jaban si nitum pajut lo piniar ni bangke piposi cinema de pu ki ir bangke lahelo Karbi Film Society amhange thegar ni ke nilitum Karbi Film Society hin pensi nitum chihok ponlo lake Karbi Film de pulo lasik tame Karbi Film Society amhange thegar ni si Karbi Film piniar ni ke Karbi Film Society amhange thegar ni lo 18 foundation de lo lakisar ni si nitum Karbi Film de pulo lasi pinia program ngala pulo to daba pen nilitum la dak Karbi ang da Karbi dang nitum Karbi Anglong mu phet nili pulo Karbi Anglong ke resource do pik ilitum atomo tumi plank pik di ipini terang long tami ilitum terang akur tami atomo do pini rong pia kur atomo do lason si munida la tumadik kitu kidun katok kawe itu hari cu ahin peta lasna atomo do pi resource do pik sitami itu bangke ilitum bangke da Karbi Anglong atung ge film ke bonai tami hala Bollywood style han ne chiteng chitok lason si non ni bonai rong sa non pir thelong bangke tami non ke a hok pet laso puthak si non ke pir the thak isilam lo la si pinian ni ta mirbin po film ta ilitum dak bonai lo lata pini pir the thak se thang da lo rong phar pi rong be ta itum bonai pa me so te answer se thang dun ji hai mu ta ilitum son lo lason hedi a hok pet resource apose la se lasona dupik la se lasona pa bonai thege phan pusra nitum ilitum hala NSD di National Security National School of Drama di la dak penang pass out ilitum angjur lo la bangke kimyo lo menta kiko Manimala Das badi Manimala Das dolo hala itum han acting ko sama laga NSD pen ke pass tang lo ako inu duthula Mridul Gupta alang li ke director lo producer lo kado wela alang li assam lo che thang belek a film non mirbina film ta alang li tum si bonai lo se lahai tum than si wang si tum han acting pen film ko bonai nai ma ko son ma so puthang nang than dikang lo ladet pen ambar ke nitum open session do po litum chief guest ke Dr. Tuliram Ronghang wang po la pen nitum la so open session lo nilitum bang phlimuni refan nitum tamene kachuru alam the mane award hadison PG lake ke chengsi bangke Dr. Tuliram Ronghang bangke ke pi bangala helo Cannes Film Festival long hadi ilitum ke chengsi Karbi film lo hala da trailer ke release dun long lata isilo lapen Karbi film phan pena an alang li che paduk pen laso non laso Cannes long non 23 ani la Council Foundation there ni si release pola so film lapen aku dutulan Dhuniram Tisu alang ge filmmakers lo lasi alang lige mirbina sonta ha ke cheng me bosu bipota national award ke long mala lasi nitum Karbi Film Society long ta alang lige aban mate ke mai phu ke klembarim lo lasi alang li pandame lifetime achievement lo pi lapen inu dutula Aimi Burua lage ilitum non het heklong ni kadwe social media ta Cannes Film Festival lo pir the thak pen second mane ke thina sia festival lo hala dak si Karbi pindeng sumpo se hadana paklang pipon lo pacham pache thangpong lo pir the thak laplo la salang li phan nitum ka churu alam pen hokji la pen Ranjit Teron lage Karbi Anglong producer hala isu kang boloti pu hadi non bin ana dim lo non
pirthet athak se paklang ram lage like only India bachali non hala beleg dim pensi tie up lage non di laso film ke lase hadak pensi non nang release lo hadak pensi so pirthet thak le don lo lapen Cannes Film Festival long tame chu het alang li mithang mata alang li phanta invite lo hadak pen alang li dun lo lase laso pu thaksi nilitum alang li tum phangka churulam thpg lalu society pen ke lalam bangke nilitum bangke lahelo nitum chu patumi nitum chongmai pilong ne matching vai pando Karbi Film Society pen taninka sekpen if si film komnai ta bonai pola bangandulo lape nilitum bangke la polo non ki thurmi owe ki mi ga do we tumhan producer director tumhan lailo so guide ki pidune lalam bangke hala bangsi nitum bangke important pilo mopen muhet pulo mate ilitum ke keche chok keche thenga film de men action film mokele foreign bang hala Bollywood along halai long ilitum le dun elo so ilitum ke non film banai ke ilitum long resource ke to ilitum long tomo tumi lahe mepik hai lahe posi itum ingsir pame se itum banai na bola son lo pote international level non isilam lo national award ke long non bosu bipota itum culture de culture apu thak ilitum hala agriculture apu thak koson se itum di inglong arit ki en ma pirse lahe lam than pe sipini award long dun lo miribin da theng dar kang bolu ti talo la son thak lo la si non son thok thok se ilitum ni Karbi Anglong producer director kato bi tumhanta yes a film society hun pe se tuning rilo lage non ilitum mange lason film so bonai nang po je ilitum resource ilitum hadi ilitum lason ke itum kom khoros mane a budget kom hek pe ilitum film bonai un